নামাং বচা। অ, পুলিচক কোনে মাতিলে? হা? কোনে মাতিলে পুলিচক? আপোনালোকে মোক খবৰ দিছে বোধহয়, আমি কোনে? মানে এইটো নাজানো, এইটো গম পোৱা নাই। অ। খালা তুমলো। ৰজা নেকি? হা? Welson Tisso ba sir la. অ। Welson si phone lo hala CM pha. অ, আচ্ছা। অ। সেইটো নেকি? অ। তেতিয়াহ'লে এইটো ৱেলছন টিছো নে কি বুলি কিবা কিবি কৰি থকাটো এইটো CM হে কৰিছে, তাৰমানে। পলিটিকেল বস্তু। ইলেকশ্যন হ'লে হয়। ইলেকশ্যন পিছত হ'লে চব ঠাণ্ডা হৈ যাব। ঠাণ্ডা হৈ যাব। যেতিয়া ৰিজাল্ট ওলাব, তেতিয়া চব ঠাণ্ডা হ'ব। মানুহ এনেকে বুজে, সেইটো উল্টা হয়। হেল্ল'। সেই সময়ত ইয়াতে আহিছে নে বুজা নাই কাৰণে কোনে মাতিছে, কোনে মাতিলো ইয়াত ন। হেল্ল'। মানে আমি মানুহৰ পৰা আলোচনা কৰি Lake pulo ne, la accuser hedi, ka-complain atum ave puko. Ka-complain atum ave, apotsi meeting jongjong si kedo pusi kepu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala, komatne Tisso abang ke hala ke ako ahut pen ke nesi a-complain pu ta nangpudun thu, lapu jo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu, lapu jo. Amat ke, amat recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke. Complain abang phu amen thanji ma nangli? Lake nanglitum chinilo, neli amen kaparno ingtungte. Ingho te terbang apotlo, dei. Lasi amen ta parno ingtungte, labang. Ako ka-complain kali pulo ke ante. Lapusi parno ta parno nelo. Okay, complain ple pu ke ante. Lasi case ke en-edetlo pini ke. Meeting si doronglo. Pini abang ke. Laso aputhak ke non pipur pedardelo pu anam non ripon thu ma? Kalang, labang ke ripon thu labang ke, nelitum pulo hala. La ilitum a-customary law abang ke Keche atum aphan ke bisar longle ke di. Tribal atum aphansi bisar longlo, bisar longchotji. Anke neli piso ke Bongali pinak ke. Hala aphan ke bisar longledetpo. Anke hala aphan ke ne tokri pu ta pu-un'elo. Bongali kedo-an atum aphansi pu nangpo, neli piso aphan nangsi pulo tangte. Bongali kedo-an ta penang akursi tok nangne pulo ili ke pu nangpo. Cho unji ma. Lapen hapu India government ke bang non ke kipu ante, apenan akursi tokte te pension anta longthuthe. Athe UCC do-etlo ke non ke. Accha, isi nangphan karjuji abang pini ke Rongrak, Ronghang Rongbong Rongrak along pini police vangpak. Laso aputhak aron ko-anlo nangli pen chini abang ke? Komatlo kehang? Komatlo kehang la, netum chinine pi apotlo police kevang. Netum ingsamjin pensi kachingki ke ante pilo police kehang. La recho tong hang ma, netum chinine. Laso alam henopik alamlo. Rong arak along. Ili Karbi akhei atum abang ke, ili Karbi akhei atum abang ke. So-arlo atum mane echor ta, pinso akur ketok kachelon le pulo. Sitame lake kadokave ta chini, lake non alam ilo puruk Karbi akhei pangrap, Socheng pangrap na chini. Chinilo. Sita, labangso kachipchokji aphan ma nangta bor-i ma. Ma koson kesung do pensi ke. La Karbi atum angbong ke lake, apenan akur chetok longle pu ke netum ta kroilo labang ke. Chekroidunlo labang ke. Muthe India government kroikre. Lapen Bongali atum ta kroikre. Labangso kelar aphan ko-an kesung ri, ko-an process, ko-an kesung. Sungpikpo, Bongali atum ke itum anso si itum ke lakh hovet. Halatum ke 100 million, halatum ke 300-400 million halatum abang ke. Labangso kapachunji aphan nangli dak Rongrak Ronghang Rongbong Karbi Recho aphan nangli pachingriji ma je. Alanglitum. Alangli pet pen, Election Commission of India aphan, alangli pet pen tokjir pen lo pi Karbi akhei atum aron ave, labangso lo. Tajir son te mesen ni lapuson nangli komat hado ma? Nelitum pulo lake, alanglitum lo seminar klem nanglang pulo. Lake case kali pu mati di. Ante lake decide ji pulote neli det kali, neli piso det le Bongali kalidet mati di. Hala Jayanta Rongpi apei ta Ohomia ke mati. Lapen ha Holiram Terang abang ke lake Karbi saise lo sita lake kur isivet si kechen mati di. Lapen ako do-o langson. Lapen non nelitum Assam Regiment along keklem dun atum. Apiso atum apenan akur chetokte te pension ta longle. Akam do-o lang ke lasi seminar klem nangji pulo. Lake kabisar alam kali pulo. Nelitum chini ke lake seminar klem nangji. Alanglitum recho si la conference hangdet nangji. Recho conference he. Lake hangmelo ke lake. Recho hangmelo ke lake. Itum kipudunji akam avedetlo le. Ako nangji pulote expert nangji pulote expert nanghangnon pulo neli pu. Hangnon mane ne aphan. Lasi labang ke decision en nangji labang ke. Lapen kam ta la aphi si klem nangji. Nangli chor Katharpi, laso ketok lok kan batai ko-an nang bisar ta? Batai kethom lo. Election nangli, Kathar pu ana, Katharpi pu kali. Bang ko-an na? Missus pu dei. Hala Missus pu alamthe kene nangne dei. Missus pu ke hala Mister apiso pu aphan dei. Bang kethom Karbi Recho mo amen nangli ning do ma? Ha? Batai kethom nangliphan kabisar koloso arecho lo. Oh, amen la, ning ma? Harsing Ronghang lo. Lapen Ramsing Ronghang lo. Lapen non alangli kita ako nang-en thulelo. Lapen ison abang habe, Umlarong habe mesen alam pulo. Jongsi kosor lo pulote, hala ko kosor abang aphrang ke rong asar alongsi kosor dam nangji. Rong asar un-e te habe along dam nangji. Non ke habe pen rong asar dom aphan arkan jet si recho along kevang. Lake hala habe mata lake kroikredetlo, lason ke chokche. Lasi nelitum hala kakosor abang kechokche, recho atum aphan, habe atum aphan, rong asar atum aphan arkan jet abang. Arnisi het neliphan la-anchot ta karkan ta la-anchot ta kalilang. Neliphan telephone nanglo ta recho pusi kechekrong. Neli ke recho lo bon pu. Amat abang pulo. Ha kejut abang ke, amat nangli men pulo. Amat lasi kachethan. La abang ke Wilson Tisso pu lang. Ai Wilson Tisso neliphan nangkehang oret nangkepi akam lo. Alangli pherangke ta kali. Dak pherangke do ke ante. Pherangke alangli pinpomar kalidet ke. Kopusi neliphan nanghangpo. Alangliphan bisar nangji pulo ne. Nangli matha ma je dak pherangke atum an pen nangliphan isi kali nihang abang lahelo. Nangliphan lamhoi nangkepi dak Rongrak Ronghang Rongbong abangphu Tisso Sangho. Jongjong akam le nangliphan jongjong target ma mate khei angri isi khei kelong, isi akhei along kapachunji aphan tong kamatha puthot nangli lake kamatha ma? Jongjung aphan lake. Jongjung aphan political lake. Lasi election ahut lote complain titi lo ke ante. Jela Tisso Sangho abang, Karbi Recho aphan dak Rongrak Ronghang Rongbong along, neli Rongrak Ronghang Rongbong Karbi Recho pu alangli chubai alam si nangli dan telephone pen nangdetlo. Labangso aphuthak nangli ke aron along tame nangli expert abang pu lasi, lason kachubai abang pu along. Recho aphan kosor lo non. Ne kosor lo netum. Bisar non pulo, alangliphan. Rong asar aphan, habe aphan, recho aphan arkan jet si keklem alangli. Alangliphan bisar nangji pulo. Amen ne pu ingtungte, ning ahut ingte terbangji mene pu ne, amen ta pu ingtungte. Social media along kejom chop je la Tisso Sangho, alangli ta mek langno no langno pu aphuthak do lasi pini laso kabisar along lahai alam klangpon ma? Klangkle labang ke, ajahak atum pulo pon, pu keikei lo.